Aduh, kenapa ya? Selamat pagi, Dok. Mbak ada keluhan apa saat ini? Ini, Dok, saya ada batuk, terus ada sesak gitu. Udah 3 hari ini, badan saya juga demam. Terus nggak enak gitu, Dok. Saya kenapa ya, Dok? Oh, kalau berdasarkan dari gejala Mbak sekarang ini, kita curiga pneumonia, Mbak. Oh, pneumonia itu apa ya, Dok? Pneumonia adalah kondisi peradangan paru-paru yang disebabkan oleh infeksi virus, bakteri, atau jamur. Peradangan ini mengakibatkan kantong udara pada paru-paru terisi oleh cairan, sehingga paru-paru tidak dapat berfungsi dengan baik. Gejala utama pneumonia berupa batuk, sesak, dan demam. Terus pencegahannya apa ya, Dok? Nah, untuk pencegahannya, kita bisa meningkatkan daya tahan tubuh kita. Lalu, yang kedua, kita menjaga kebersihan diri kita. Ketiga, tidak merokok. Nah, kita juga harus menghindari asap rokok, asap pembakaran, asap kendaraan, dan asap-asap lainnya. Lalu yang keempat, kita bisa menggunakan masker ketika di tempat umum untuk menghindari penularan pneumonia melalui udara. Nah, yang kelima, ketika masih balita, kita bisa imunisasi PCV. Imunisasi dasar PCV sendiri bisa dilakukan 3 kali, yaitu pada usia 2 bulan, 4 bulan, dan 6 bulan. Imunisasi PCV bisa dilakukan di puskesmas, posyandu, atau di rumah sakit terdekat. Ingat, kalau kalian merasakan gejala-gejala berikut, langsung periksakan diri ke dokter ya. Lalu, kepada ayah dan bunda, jangan lupa untuk imunisasi PCV untuk melindungi buah hati tercinta dari pneumonia. Karena di puskesmas Kedung Kandang, sehat itu untuk semua.